Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe ang nrao no keha hijra ba haido ni kautma no se sa ye khnari nai. Chla ni broi ong ye bsai la ye thanngnai keha broi haido hingmai ou, hijra, transgender. Bini mungha Isani Das. Hing khe bo bini kautma no tui ye se sisa nrao bai share khe ni mchu phi ou. Khe bo khe being hatheh ni khupor ya, chini Tripura ni bsing ni brouh, Agartala ni se bung khe. Abo khe bo ye chini Tripura ni khupor wo pho no bo keha kasa ye phaimo. Abo khe bo ye sisa bini kautma rao no nrao bai pho share thikhouh phi ye khnalai ye naigra na hing ye tini bini kautma no ang sa ni thanng tong se. Khe bo Isani Das hingmo bung khe chla ni broi ongnaima se. Yaphang ni ching yo bung jormo maibimo le chla ong ye no bung achai ye phai ou. Himba arpho chla ongphi tongmo ni brekhe broi ongphi ye, akhe uchih bsai laphi mai, abo mani kautma rao no nrao si yag nai ni baoh panda wo, akhe bini life story, bini life wo bung tma khaukchimo ni baoh panda wo tini social media rao wo bini kautma rao kasa ye phai ye tong, abo joto suh rao nrao simai nai, abo ni baoh panda wo nrao kautma no paisouh ri ye khna ye tong di. Abo ong ha sing khe se nrao yaphang ching yo kathaohmo ni jora bini kautma rao no sini mai nai. Khe phai di taoh chung raisalai naigra na bo Isani Das haido youhma ba hijra youhma, transgender ba trans women hing ye bung no saikau bai khe hing yagphi ou. Khe bo bini kautma brekhe raisa mi, bo no taoh wo chung salai naigra na. Khe bung khe brao ni mma-mpha, bini mma-mpha tongmo ba brao ni nouh residence wo khe Agartala Kempar Bazar hingnaima aro wo se tong ou, brao khe bini mma-mpha khe. Khe bung khe achai time pho je sa ye phaimo, achai droih mphuh chi yo le chla ong ye no bung jormo maibi ye phai ha. Akhe bini mmung khe ba le Noyon Das hing ye se bini mmung khe phai yag ou, bung achai droih mphuh wo khe bung khe chla se. Khe arphuh no bung tong dei tong dei, tor dei tor dei khe bini je abo gender rao no buju mai ha bini mma song mpha song, bung le chla le chla, are pho bini maibimo le bung le chla ong naima ni ongsi ya, chla ong naima ni gothemo ongsi ya khe ye mpha song si ye thanng sing khe bung tor ye sihkhla no hingphi mai ha, abo dei khe ong thanng phuh khe brao ni hometown no hingphi sti, brao ni nouh no bera ye, mma-mpha no bera ye bung Mumbai yo re ye thanng ha. Samung tang mi, aro keha beauty parlour wo bung samung tang ye tong ou Mumbai ni bsing yo. Khe Mumbai ni bsing yo bung beauty parlour wo samung tang ye tongmo ni bsing yo no keha social media ni through dei khe, Facebook de ong ha, WhatsApp de ong ha, jebo social media ni through dei khe ye bung keha chla bai malai ha, hing khe abo bini mmung khe Akash Das hing yag ou. Khe abo bung bai bung mamla khai ye no tong ha, social media ni through dei khe malai ye mamla khai ye no relationship wo brao nougkha borsi douh tong ha. Hing khe tongpaimo ni yakgu wo khe bung no abo chla bai reing yag ha, lalai yag naima ni baoh panda wo khe ye. Khe poila wo le bung lamchu ya khe no ong ye tong ou, chla saikai yagmchu ya khe no ong ye tong ou. Khe are hingphi pho no bini mma-mpha, akhe tre society ni brouh, para kho ni brouh rao bai khe sa yagmo ni baoh panda wo khe ye bung abo kailai yag naima no ma boi ha, akhe tre abo se thaoh ya. Abo je bini mamla ha Akash Das hingmo bung pho no bung no phaingsing khe ye lalai yag naima, akhe lalai yag naima, kai yag naima ni baoh panda wo nung boi ya ha sing khe, kau ri ya ha sing khe, ang nini baoh panda wo je maimo khe nai tma ong nai, abo dei khe skri skroih khe ye bung no kau khe ampa orai khe ye toing ha. Khe abo no bung pho no kri ye bung yachaoh ye ma la ha, chla lamchu ya, bsai lamchu ya ong ye tong pho no lasinai ha hing ye no bung kau ripai ha sing khe, Mumbai yo bung beauty parlour wo samung tang ye tongmo bini samung no yak bera ye bung uchih ha, bini nouh wo pherao ye phaiphi ha Agartala wo. Hing khe aro wo phai ye no bung bo bini mamla ha Noyon Das bai phai ye ma kai yag phai ha. Bini mamla ha tongmo khe ba le Mohanpur hing yagnaima para wo se tong ou, abo Akash Das khe, bo khe West Tripura district wo klái ou. Khe abo dei khe no bung Mumbai ni pherao ye Tripura Agartala wo phai ye bo Noyon Das yagnaiha bai ma kai yag ha. Khe boro tre thaiha kau sa yag naima tongphi ou, je bini problem no ha bung chla ni broi ong ye ma thanngmo, bo joto suh kautma rao no pho no bung kai yag ya kho ni skang wo bini mamla ha pah ha sakhouhpai ye khnarimo hing ye boro wo bung saphi ou. Akhe abo joto suh rao sipaiphi ye tong pho no, abo chla bung bai kai yag ni mchu ye ba bung no mai mchu ye no brao kai yag lai ha. Khe abo dei khe kailaipaimo ni loge loge yo le brao kaham khe no tong ha, nougkha talha talnoi le abo dei khe brao kaham khe maha problem kroi khe no tong ha. Himba arpho kái yagpai ye lalaipaimo ni yakgu wo khe bini bukrasong abo bung chla ni broi ong ye bini bsala no lamo rao kautma sidei sidei si ye tha sing khe, taoh yakgu wo khe bini sahka wo betha khe ye bini mkrasong, mkrayouhsong bung no khaukchui ri ye tong ha. Kauphi sa ye aini bsala bai kái yagphai mi, chung no phil ye abo dei khe laphai mi hing ye taoh wo khe bini sahka wo gbangma bung no dosa ri ye, bu to lachi phnuh ye abo dei khe brao salbroi salbroi torture khe ye tongmo rao social media wo video, photo abo rao pho no viral ong ye tong mi hing ye sa yagphi ou. Khe abo dei khe viral ong ye tongmo rao khe bung no room wo sang sang khe chouhbre ye, nouh wo sang sang khe chouhbre tong yagmo rao khe tre bung no dosa ri ye police station no tuinang ye case khe yagmo rao. Hing khe abo dei khe ye gbangma no bini bsai song, akhe mpha song, mma song, mkrai mkra rao ong ha, abo dei khe bung no salbroi salbroi torture khe ye tong ou. Khe abo dei khe bung no salboi salboi bu touh khe ye kri lachi khe ye, abo dei khe skri lachi khe ye bung no toing yag ha, toing yagmo se thaoh ya mani khe ye bini bkra song, mkrai song khe bini sahka wo FIR rao khuisoing ye no, aini bsala no bodei khe ong tongnai brouh sa khe phil ye laphai mi, tma ongphai mi hing ye bini je bkra rao ong ha, mkrai song, akhe bkra song, abo dei khe ye bini sahka wo case file khe ha, case file khe ye bung no Agartala ni West Agartala Women Police Station wo bung no tuinang ya ha. Khe abo ma ni khupor rao no khna ye ba social media wo bini kautma rao no khnasaopai ha sing khe, keha bo Haidor rao ni pho keha brao ni pho mthoh hing ye tong ou, abo khe TTWB, bo khe Tripura Transgender Welfare Board hing ye keha brao ni committee pho no hingmai ha, abo dei khe tong ou. Khe aboro ni brouh rao abo khupor rao no mai ha sing khe, brao loge loge no aro police station no thanng ye souh ye ha. Hing khe aro police station no souh ye brao kauma lama salai ye abo Isani Das hing yagnaima no brao ni loge wo tuibi ye phai ha, ba brao ni custody wo tuibi ye phai ha. Hing khe taoh wo khe je brao ni board ni mthoh ni brouh rao ba president Payel Das hing yag ou, khe brao police ni thing yo brao saing ye tong ou je bodei khe ye keha broi ni sahka wo ba brouh ni sahka wo bu touh kri lachi, abo dei khe ye khe ye torture khe ye lachi phnuh ye tongmo, abo deima rao no tui ye kaham khe ye daiphroi investigation khe ye action la ni ongthou je abo samung wo, akhe abo dei khe ye ong ye tongnai khe ye tongnai rao ni bsing yo maisoingnai rao ni sahka wo daiphroi no investigation khe ye action kaham khe la ni ongthou hing ye taoh wo brao khe saingphi ye tong ou, bo TTWB ni Payel Das song khe. Abo ni khuiphi ye tre boro wo bo Isani Das bung khe bini bsai no pho chayag ya ongmo kauthai rao sakhouh ye khnari phi ou, abo khe joto suhha bini problem rao no bung skang ni ching yo, lalai ya kho ni skang ni ching yo bsai no ba bini mamlaha no sapai ye khnari pai phi ye toing pho, jephuh wo bini mma song, mpha song ba bini mkrai song, mkra song bung no abo problem ni baoh ye khaukchui kosto khe ye skri skroih khe tong phuh wo, lachi phnuh ye tong phuh wo khe bini bsai brao no mthaoh ya, akhe bini buskang wo bung bahcha ya, bung no nangkhruh ya khe ye ongmo ni baoh panda wo bung kha dugu nang yag ye bini bsai ni sahka wo pho no action la yag naima, akhe cha yag yama kauthai rao sakhouh ye khnari ye tong ou. Khe bodei khe ye keha haido youhma ni sahka wo bari khe ye pal hamya no hingmai ha, abo dei khe ye bung bsai le la ha, are hing pho bini life bo happy kroi khe ye bung ong ye ma tongmo ni keha kautma se bo khe chini Tripura ni bsing yo Agartala ni bsing ni kautma ong ha. Bo khupor rao kapai ye phaimo se, khe bo khupor khe buktui yo nchi yo maikhouh mi hing khe bo khe miya ni khupor se 2nd March 2026, hing khe bo khe buktuima print media ni ching yo hing khe Agartala Tripura Times news portal ni ching yo maikhouhmo keha khupor se khe tini ni khupor le bo no, bo bini kautma le taoh wo bung bodei khe ye ong ye tong ou. Are mi nrao joto bo bini story rao no khna ye ba bo bini kautma rao no khna ye nrao brekhe ma tong yag, akhe bini baoh panda wo bsa ha kaham, bsa ha hamya, abo joto suh rao nrao comments dei khe siri di hing ye nrao joto no pho no pal ma saingphi ou, akhe tre chung uchih malai phi nai bodei bodei video kta wo. Nrao joto video no raisamo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.